Precision air conditioners for data center. Oke Gus, kali ini kita sedang melakukan instalasi unit AC presisi ya, atau precision air conditioning. Di sini unit ini digunakan untuk mendinginkan server, di mana server ini digunakan untuk satelit bumi ya, di mana lokasinya ini di Bosca, di Observatorium Bosca Lembang. Kita pasang unit ini untuk pendinginan dalamnya server, dan ini adalah satelit bumi, dan di sana itu adalah unit pengontrolannya ya. Nanti kita akan lihat ini pengelasan pipa akan dilaksanakan oleh tim yang memang expert di bidangnya ya. Oke guys, nanti kita cekidot untuk selanjutnya. Yuhu.